Helo pawb! So, tro diwetha nath Steff curo Jed. Mae'n dig! So, yn y gêm yma, dyn ni'n mynd i ysgrifennu lawr artist neu band Gymraeg sy'n dechrau efo'r llythyren yma. Ac am pwynt ychwanegol, allan ni ysgrifennu unrhyw can o'r artist neu band yna. Sy'n dechrau da'r llythyren neu unrhyw can? Unrhyw can. Okie dokie. OK, so y llythyren cynta, ydyn ni'n barod, boys? Barod i fynd. OK, fi ddim yn edrych. Shuffle nhw lan. A y llythyren yw... G. G. Iawn, mae dyn ni 30 eiliad. Go, go, go! Sa'n gwybod? 10 eiliad. Pa fi beth i'n meddwl am can? OK. Iawn. 3, 2, 1. No! Is this... Ydy walia'n can? Ydy, Sa'n gwybod enw can? Ie. Pwynt i roi. Gwilym, Queen. Ni gyd i Tanys Gwilym. Waw. Yeah! 2 pwynt. OK, dechrau da. Ond, cewn ni weld beth sy'n digwydd nawr te, boys. OK, so, y llythyren nesa. Barod? Barod. Yep. M. Oh, Yes! Sorry. Go! Mae ond un person sy'n dechrau dy so ni'n rhoi lawr. Fi actually yn gallu meddwl. Fi'n yn gallu cofio enw'r can. Na. Sut nath chi'n neud ar hwnna, boys? Good. Nes i roi'n 2 lawr. O'n i'n gwybod o'r ddechrau pwy o'n i'n mynd i ddewis fan hyn. Ie. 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 So nhw'n siŵr. Ie. Ie. Hei, chi'n barod i ddangos i'r sgrin? Barod. Iawn. 3, 2, 1. Max Boyce, Ims and Arias. Nice. O'i Glynydd, fel, local boy. Waw, oedd hynna'n really dda, boys. Nes i just cael blank, nes i anghofio enwau can Mared. Hey, nawr ti'n gwybod sut mae'n teimlo cael blank pan mae'r pressure arno. Mae'n horrible. O'n i fod i bod yn dda ar hwn. Un ti oedd hefyd. Ie. Hefyd. Dim angen crio. Na goes, wir Steff, dim angen crio. Dwi'n tegannau allan o'r pram a popeth. So mae pawb efo 4 pwynt heblaw am fi. Iawn, OK. So, mae dyn ni un ar ôl. Chi'n barod? Barod. Ie. OK. Timer nawr! Hey, Tid.
Beth yw'n cynnion? Oh, ugh. Ah. A da fi can. O, wel, mae hynna'n ffain, mae hynna'n cyfri. Dau eiliad. Right, sy'n ni gorffen. Unrhyw un? Just can sydd fi, dim artist. OK, chi'n barod i ddangos? Barod. Ydw. 3, 2, 1. Oh my gosh, adwaith. Coed y banana. Na gwy, anweledig gan adwaith. Yw hynna'n gywir enw'r teitl? Fel i Ie. fod? Sa'n gwybod? Fel i fod? Neu, ie? Oh, dwi wedi bod yn really dwp fyna. Yep. Rock. So, Eto. ennill hwnna then? Just roi i fi, fi'n credu fe. Pwy ti'n ennill? Oh. Gys i 2. Ges i pwynt. Ges i bwynt? Os... OK, beth am i ni gyd deud bod ni gyd i ennill? Na, Ah. i ti ôl. Iawn. Steff nôl afonydd. Na? Dim yn ôl trwy dretha. O'n i'n mynd i bod fe. Ie. Nes i really dda tro cynta. So, yn y round yma, da ni gyd yn enillwyr? Ie. Oedd yr ymdrech yn clas. So, diolch yn fawr iawn am wylio a cofiwch i danysgrifio a hoffi'r fideo yma. Steff a Jed, diolch yn fawr, boys. Diolch yn fawr am gwylio, guys. Hwyl! Helo!